Komið sælum kæra áhörður. Velkomin með okkur á Sportivi hingað upp í Digranes. Hér hefjast fyrri undirústuleikurinn í kjörisbyggar Karla. Það HK á móti Álftanesi. Ég heiti Sunna Þrastar og með mér Velina Apostolova. Við ætlum að líka sem leik hér í dag. Hvenna leikinn eru búnir. Þeir úrslitaleikurinn verður spilaður á morgun klukkan 13.30. Og það verður HK á móti KA. Það vonu spennandi leik þar. Það held ég að hljóta að vera. Efstu tvö liðin í sunnudeildinni mætast á morgun. Þetta hafi eitt stig skili liðina. Já, algjörlega. Munið einu stigi á þeim í deildinni. Það var mjög tæft. Þannig að það verður rosa leikur. Þau eru líka búin að skipta með þessi sigurum í vetur, þannig að það aldrei að veit hvað gerist á morgun. Nákvæmlega. Þannig viljum við hafa úrslita helgar. Algjörlega. En þessi leikur hér, HK á móti Álftanesi, hérna á honum flokknum er það KA og Þróttinnes. HK-ingar eru enduðu í sunnudeildina í öðru sæti á eftir KA með 27 stig, Álftanes í fjórða með 19 stig. Liðin hafa mæst fjóru sinnum eða mættist fjóru sinnum í sunnudeildinni í vetur. Þrír leikir enduðu með sigri HK en síðasta leikurinn sem fór fram núna í febrúar minnum mig endaði með 3-1 sigri Álftanes. Það þarf að koma fram að þar vantaði Theodór hjá HK sem er ansi drjúgur stigaskorari. Það er ansi mikilvægur leikmaður þar á ferð. Ansi mikilvægur. Þeirra helsti stigaskorari. Já. Já, ég hugsa nú svona ef maður ætti að veðja að maður telji kannski HK sigurst rangrölið í dag en það er aldrei að vita í bikar. Nákvæmlega, bikarinn er eitthvað allt annað fyrirbæri. Já, já. Álftanes eru búin að bæta við sér leikmönnum. Já. Núna eftir áramót, hann kominn þangað inn, Jordan Darlington, sem hefur reynst þeim mjög vel. Já. Hávaxinn leikmaður og hoppar hátt. Stakkur hæð sína. Það er erfitt eiga við hann. Já, nákvæmlega. Algjörlega, svo náttúrulega eru þeir með þarna reynslu mikla leikmenn eins og Robert og Valgeir. Já. Matthew Gibson einnig. Þetta getur verið hörkuspennti leikur. Já. Að leiða því að liðin verði kippun á völlin. En ef við kíkjum að sá hvernig þessi lið komist hingað þá mætti Álftanes Afturheldingu í áttalegu úrslitum og vann þann leik 3-2, hörkuleikur. Það var aðeins eitt dramatískur leikur. Já. Það var höfuðhögg og rosa mikið spenna og alveg allt að gerast þar. Nákvæmlega. HK-ingar fengu aðeins þægilegri leik í áttalegu úrslitum, mættu Vestra. Kláruðu þann leik 3-0. Já, þetta er svolítið skemmtilegt svona þegar liðið þetta með svona fyrstu deild mæta svona topp liðum. Já. Úrvalsdeildinni. Gaman kannski að fá tækifæri til að mæta góðum liðum. Algjörlega. Nauðsynlegt er bara reynsluna. Nú ekki langt síðan að Vestri var hérna í... Það hafði ekki verið hitti fyrir að vera Vestri spilaði hérna til undanúrslita. Já, já, algjörlega. Náðu að koma sér alla leið í höllina. Já. Góðan dag, góðan áhorfendur, velkomin í Digranes á þennan undan fyrir undanúrslitaleik kjörisbyggar Karla í flæki. Ég heiti Þormóður og er kynnir hér í dag. Ég ætla að kynna fyrirlið á þjálfara og við byrjum á liðið Álftanes. Þar fyrirlið leikmaður númer 13, Matthew Gibson. Þjálfara Álftanes er strákur nefnir ég. Fyrirlið HK, leikmaður með 3, Lúðvík Már Matthíasson. Og þjálfari HK er Massimo Pistoia. Já, fyrirlið og þjálfari kynkjöldaleiks. Það er Matthew Gibson sem er fyrirlið Álftanes.
Strafko Demir er þjálfari, sam Strafko hérna í öðru hlutverki áðan þegar hann var að dæma kvennaleikinn. Hjá HK er það Lúðvík Már Matthíasson fyrirliði og Massimo Pistoia þjálfari. Plássum í Digranesi og einhver vill koma og kíkja á okkur. Það gott veður úti og svona. Já. Það ekkert betra að gera. Nákvæmlega. Og þá fengum við dómarapar leiksins. Aðaldómari leiksins er Ágríður Helgjarsson. Aðstoðardómari Sævar Guðmundsson. Darlington, nummer 18 og frelsingin er Ragnar Ingi Axelsson. Hákameginn er það Ísmar Hatsaretsipovits, nummer 2, Lúðvík Már Matthíasson, nummer 3, Theodór Óskar Þorvaldsson, nummer 7, Andreas Hilmir Halldórsson, nummer 9, Benedikt Baldur Tryggvason, nummer 12, Kristofur Björn Ólafsson Troppe, nummer 15 og frelsingi Arnar Birkir Björnsson. Það er Ástanes sem að bera með boltan sínist mér, Valgeir Valgeirsson að gera sér kláran. Árni Jón Eggertsson sem er aðaldómari hér í dag og Sævar Már Guðmundsson honum til halds og traust en leikurinn er hafinn. Theodór skilur hérna fyrsta stíð fyrir HK. Hann lætur í sér, lætur fyrir sér finna strax í byrjun. Já, að gera. Ég hugsa að það muni mikið mæða á honum hérna í dag. Já. Skila fyrir sína menn. Ísmar í uppgjöf. Glæsileg vörð hann á Ísmar. Smekklega gert þarna hjá Jordan Darlington. Þá var það reynslu boltinn. Róbert Karl Höfursson í uppgjöf. Hann hefur verið sterkur uppgjöf honum í vetur. Já. Það er valdaðið að vandræðum. Fín móttaka hérna. Góð blokk hérna. Þetta er stærst. Ég hugsa að hann Theodór komi til með að hjálpa mjög mikið í miðjublokkinni á móti Jordan. Já, algjörlega. Þarf að stoppa hann. Já, eins og ég sagði á hann, þá erfitt að eiga við hann. Hann hoppar gífurlega hátt. Það er það sterkt í byrjun.
Glæsilega gert hérna hjá Gunnari Pálma. Næra smegi honum á myndi hávarnarinnar á netins. Já, hann ekki jafn hár í loftinu og margur blakarinn, en hey. Þá þarf maður bara að finna lausnir á því. Og hann hefur gert það svona lega. Já. Jordan. Hann hefur verið að glíma þátti í við uppgjafendur í vetur. Já. Töluvert að mista búin hjá hann þar. Ég vona að við fáum að sjá eitthvað aðeins betra í dag. Góð móttaka á Gunnari Pálma. Það skilur þessum. Það er ekki verið fast. Gunnar Pálmi mitt stigaðasti leikmaður Álftanes á þessu tímabili með 200 stig. Þannig að ég mun örugglega að sjá mikið af honum hér í þessum leik. Þessi úti í Andreas. Bara hitta hann illa heyrist mér á boltanum. Getur verið rosalega leikmaður þegar hann kemst í stuð. Hríkalega sterkur. Pressa hérna í uppgjónum frá Álftanesi. Við höfum minnst ekki rauð hjá HK í sók. Já. Þeir eru ennþá aðeins að hitna. Það sé úti hjá Bjarkasveinsinni. Það að Kristur fer í uppgjöf. Alltaf gaman að sjá hann fara í uppgjöf. Hann er svo skemmtilega svona tækni. Svo skemmtilega rútínu. Já, einmitt. Það er allir með sína rútínuna, náttúrulega. Takk fyrir ykkur aftur þessu skila núna. Já. Hann góður í þessu öngunar að Já. Spila með blokkina. Já, þetta eru óþarfa mistök svona í upphafi leiks. Þetta getur verið mjög dýrt líka á móti liðið eins og HK. Já. Allt henni starf að halda mistökunum í lágmarki hér. Smekla að geta hana hjá Róberti. Þetta er reynsla. Ekkert annað. Bjarki Sveinsson sem þarf í uppgjöf. Þessi er töluvert úti. Kannski, eins og segir, önnur óþarfa mistök í annars nokkuð jöfnum leik hérna byrjun. Fyrir hoppið. Glæsileg blokk hérna hjá Lúðvík og Ísmar. Já, Ísmar held ég að átt þessu blokk. Það nú hátt í loftinu. Það erfitt fyrir Róbert að glíma við hann. Já. Henni dutt í uppgjöf. Þessar úti. Nú Ragnar ætla í hennan hætti við á sínstundu, vel metið þarna hjá honum. Góð uppgjöf hjá Valkyri, setjum smá vandræði
Þetta var skemmtilegt. Þú gerir ekkert svona á móti þjórum dansku. Hann gerir þetta örugglega ekki aftur. Til að gert þarna. Új. Það dýrt að gefa hóka og geta hóka. Algjörlega. Ísmar fer í ekki. Það ekki vandræði að hóka. Næ. Nákvæmlega. Það svolítið svona, maður tekur vel að móti, þá maður kannski bara skilja að klára hún sjálfur. Já. Það ykkur. Sterk ykkur, hér Róberti. Þessi úti. Halka í HR-na móti Theodóri. Já, og hann þarf að finna sér annan vinkil. Hitt hann ekki alveg nógu vel þarna. Ætliðu nýju, þetta er Álftanes. Það á fyrirlið, Lúðvík Már. Slag virkjum þarna Matti Gibson. Hann sé þetta nú ekki oft. Matti klúður á uppspili. Já, það gerist ekki oft. Þetta náttúrulega líka erfitt fyrir Gunnar að ná og bolta sem svona rosalega nálægt hendinu. Já. Þetta töluvert þægilega hins vegar. Já. Fá hann aðeins frá og þá hefur við miklu meira rými til að slá. Gerir þetta vel þarna þrýr á mótunum í hávörn og skila samt því. Kominum inn núna. Já, það tekur hann það. Hann fyrir að hoppa ekki, Jordan. Gekk ekki við síðar. Já, fyrir svo fyrir Andreas. Þetta var bara í höfðu því, það blokkni. Tólf. Það er gert. Hann er hættur við að lauma. Alveg. Kemur hákvæði við þarna 13-12. Vel sé þarna. Rétt úti. Matti Gibson, fyrir ég ekki. Já, þetta var kannski hefnir dálítið með hákvæðingur. Já, það var hálfum hljóðlegt. Já. Það er skjálum hvernig að taka þennan. Thank you.
Gunnar Pálinn heldur áfram að slá í hendurnar á þeim. Skora stíðin þannig. Já. Það hátt í fingurgómana á hárnumörunum. Andrea Silmur í uppgjöf. Settur góða pressu. Þetta var vel leist hjá Valgeri. Já. Þetta langt frá neti og hann nær svona skrúfar niður í vellinn. Ekki fast einmitt, bara smá svona kænska. Já, eiginlega bara beint fyrir aftan hávörðina. Já. Új, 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 glæsilega gett þarna. Já, Lúðvík og Ísmar. Hann hefur líka hjálpað liðið HK mikið í vetur. Já. HK með mjög lið. En hann kannski færi þeim svona smá reynslu og getur kennt þeim sérstaklega í hóvörn og miðisól. Já. Gott að hafa svona fyrirmyndir í liðinu. Já. Fyrstu línu sem að bæði lið hafa verið að klika á. Að sjá þetta meira í hálfkvöldunum. Bæði þeim enn. Já, við viljum að sjá þetta meira í hálfkvöldunum. Þetta svona. Algjörlega og já, við viljum að við skiptingu hjá HK. Það Hermann Hlynsson sem að kemur inn á fyrir Ísmar Patrettbovits. Já, og það svo. Ég veist ekki að pæli því að kallmenn oft á Íslandellana verðist ekki verið að passa mikið. Nei, þessi ekki að eiga bara að fara inn. Já, já, algjörlega. Maður sér þetta oft sko, í leikjum erlendis og svona hjá alveg professional liðum að þar eru þeir að setja gífurlega pressu í uppgjafirnar. En það bara mjög dýrt að setja létt á bótt yfir. En það spurning hvort að séu jafnmargi leikjum í Íslandi með svona sterkur uppgjafir til að taka þessa áhættu í rauninni. Ég hugsa að þeir séu kannski færri sem að geta leikt sér að taka áhættuna. Já. En þeir eru líka margir hverfið þetta heima með mjög góða flót uppgjafir og ég skil ekki af hverju þeir nota það ekki meira. Það mjög erfitt að taka á móti þeim. Þessi til dæmis. Já, henni. Það sem þeirra nú. Nei, að dangt niður hérna á HK. Nú verður nær að veiða þarna hárnin einirinn. Þau skipta til baka Hermann og Ísmar. Sjáum hvort að Róbert nær að leiðrætti sig hérna. Jumpið sér. Kjöfinni, já. Aðeins og lág hjá hann maðan. Kjöfinni. Mikilvægt stig fyrir Alltanes. Þetta svolítið svona happ að klappa. Já. Ákvæðingar komur í tveggjastíða fórustu 19-17 og lúðu ekki uppgjöf. Gunnar setur að fóða inn í blokkina en HK náði að halda hann á lofti. Já, þarna náði þriggja manna hávörnina að stoppa Gunnar Pálma. Það getur ekki allt að komast í gegn. Nei. Máli líka fyrir í rauninni bæði lið að ná góðum vörnum til að það sé ekki eins augljóst hvert uppspilarinn kemur til með að spila. Nákvæmlega. Kúpla blokkina. Já. Þannig fór hann á milli. Já,
hvort að Jordan prófið jumpið aftur eða hvort að setja hann bara. Hann tekur bara örugga upp hérna. Já. Klæsileg. Svo þetta ef ekki vandrað með þetta með einn í einna móti sér, það eiginlega bannað. Nei, hann vissir eiginlega ekki af svona tækifæri til að skora stig. Þessi var Línidómararnir vilja meina að þessi bolti sé úti. Ég bara sá þetta ekki. Mér sýttist hann venda inni. Já, þessi er úti. En þetta var hrikalega fallegt samt. Já, það var mjög flott svo. Þeir kannski mættu að gera meira af þessu. Já, þetta alveg kom öllum á óvart. Þannig að hér þetta að vera Benedikt. Það nefnilega það stundum allt í lagi að senda léttan yfir og hefur bara nógu miklu að trúa á hávörninni og vörninni. Já, nákvæmlega. Það alltaf bara betri en að gera mistök. Já, heyrum hvað Straffur segir. Hey, guys. Okay, guys. Talk to each other when they are three in walk. And especially if you don't have time to go back. Make your approach. Call them. Kill the attacker. Okay. It's good to stretch them here. They are waiting there too. It's a bad decision. It's okay. Next one, right away. Side out. Já, Straffur vill að við hugsi aðeins betur hvert að spila upp. Ekki vera að spila upp þar sem við þurfum ekki manna hávar til dæmis. Já, og kannski tala betur saman þegar að það eru þrýr á móti sóknarmönnum í HR. Þá getur verið mjög sterkt að lauma jafnvel fyrir aftan HR-inn eða til hliða við hana í þannig tilvikum. Þeir þurfa þá að geta að tala saman, láti vita. Það kom með góðan punkt líka að þeir eru að teygja aðeins betur úr spilinu. Það mynd allt í að HK er með sterka HR. Já. Það að ná að dreifa aðeins betur svo að þið séu ekki að lenda með þrjóra móti sem fáið. Nákvæmlega. Kristoffer kemur út af og Valenstorfi kemur inn á í uppgjöf. Valens hefur verið með fína blóðuppgjafir, hlutir. Sjá hvort hann hendur sig við þær eða... Kóður, móttaka þarna. Leysið þetta er rosalega vel í hendurnar á Benna og... Já. En það er líka spurning hvað Benni að gera aðeins betur þarna. Það var nú virtist ekki það fast. Það bara stýra blokkinni betur. Takkilega. Kannski gefur aðeins of mikið færi á sér. Já. Það einhver í netinu hjá Altanesi, það ekki verið Róbert. Þetta svekkjandi þegar að Ragnar nær hann að frábæri vörn. Já. Það er þetta svekkjandi. Og líka á svona frekar mikilvægum stað í hreinunni. Í móttaka. Já. Fín svo með Róberti. Meiri hluti þeirra stiga sem að áttanins hafa verið að skora eru í hárnina og út. Já. Þeir eru að nýta sér þetta mjög vel. Það Bjarki Sveinsson. Sterk. Læsilegur ásarna hjá Bjarka.
mikilvægir tímamótur fyrir góður ekki að erna. Sjáum hvort hann að endurtaka leikinn. Já. Læsileg uppgjöf. Jafnar hérna. Ákvæðingar, takk að leiklega, heyrum hvað Massimo segir. Ok. Oh, guys! Now, we keep the ball, eh? We keep the ball. The service is low. Okay, don't stay so close to the 3-meter line in reception. Okay, we have to be a little bit more back. Okay, take care because now he's going again in the conflict probably between you and him. Okay, let's come go, on, guys. Go. Come on, come on, come on, go. Let's go, let's go. Já, Massimo vill aðeins færa mótorflýluna aftar. Þið gert því að HK liggur mjög framalega í mótorflýlun. Spurningur sem þurfum að spila þetta kannski aðeins meira eins og vörn í staðinn fyrir mótöku og bara halda boltanum inn á miðju vellinum hjá sér og setja hann haldum lóð. Já, Benedikt, hann líka að nýta sér blokkina, gerir þetta vel. Það sé hann sjálfur í uppgjöf. Og það voru það Álftanir sem tekur leikli. Þú þarft ekki að setja hendurna svo mikið yfir, bara loka. Ja, loka á svæðu. The same with you, when you are a little too late and block, just try to reach and close the gap between. Don't be angry that you cannot come over, but just close the gap. From the fingers we will get it there. Okay, quick, they are always... Já, 24-23, HK-ingar geta tryggt að sigur hérna í fyrstu hreinu með næsta stigi. Sjáum hvað Benedikt gerir. Það smá pressa á Benedikt núna. Glæsileg sóknanna hjá Valgeri, Valgeri sinni. Hann vel spila hjá Matthew. Já. Valgeri er þetta bara með Theodór einan og Monsil Hávörn og það sannlega rítið sér það. Matthew er gríðarlega klár uppspilari. Smá miskilíkur á þetta meginn. Þegar slök mótakana hjá Róbert. Þetta var bara hlásla. Já. Róbert næra bæta fyrir mótakuna. Já. Góður svo. Daldi skrítin skorpa hérna. Já. Sýndist þú bara að vera slag með lítið hendi hjá honum Jordan. Já. Og ekki vanur því. Já, þarna fann Róbert uppgjöfuna sína á besta stað í hreinunni. Einhverju hefði kannski bara sleppt í að taka jump hérna, en ekki hann. Kíkjum hvað Massimo hefur að segja. It's okay, guys.
in the hey, he likes a lot this trajectory in five, eh? So he will go again there. Get ready, because if he's not doing that, he try always close to the line, position one. So your priority is right. Then he helps Eddie. Okay? Let's go. Hey, let's go! One, go, go! Hann segir þeim sem sagt að Róberti finnist gott að gefa upp í stöðu 5 á vellinum. Já. Þeir eru að búast við því. Og einnig að leggja áherslu á hann Gunnar Pálma og viðina í HR. Gunnar Pálma er búin að skila vel og ekkert óeðlilegt að hann fái boltan til þess kemur. Nákvæmlega. Vær hann uppgefinning af Róberti. Læsilega gert þarna hjá Jordan Darlington sem klárar þessa hreinu fyrir Álftanes, 27-25. Það eru ekki margir sem að kannski ná í sömu hæð og Jordan. Þegar hann fær góðan bolta þá reynist honum nokkuð auðvelt að klára. En til þess þarf Álftanes að vera með bæði góða móttöku og góða vörn. Svo sé hægt að nýta. Já. Heldurðu að þetta sé hafa verið eitthvað vannmatt hjá HK? Ég held hann að... Mat endilega, ég held að kannski að Álftanes bara sé að koma mjög vel peppaðir inn í hérna leik. Já. Þeir eru að berjast mikið í vörn og þeir eru berjast vel fram í net líka. Þannig að ég hugsa bara eins og með margar að leiki að þetta sé spurningum hver gerir færri mistök í dag. Já. Það er að koma inn í svona leiki, það er alltaf góð stemming í liðunum og leikmenn spenntir fyrir svona stórum leikum. Þannig að ég held að það eigi allir séns í bikar. Já. En já, ég algjörlega þetta er þeir sem að gera færri mistök sem að standa upp þessi sigurvegarar. En ef við kíkjum aðeins á stigahæstu leikmenn í fyrstu hreinu, þá er það Gunnar Pálmi hjá Álftanesi með 7 stig, Róbert Karl með 5, og hjá HK er það Theodór Óskar með 7 stig, Andreas Hilmir með 3 og rest með svona 1-2 stig. Það er líka spurning hjá HK hvort að það þurfi einhver annar aðeins að stiga inn í sóknina hjá þeim til að þeir séu ekki einungis að treysta á Theodór. Já. Það veit fyrirfram að það mun mæða mikið á honum, en hann getur ekki verið sá eini sem skilar, svo ég held til dæmis að Andreas eigi ennþá dálítið inni. Já, ég vil... Það vera smá ragur, eða já, ég vil sjá meira frá Andreasi og frá Benedikti líka. Algjörlega. Og... Já, síðan er Jordan bara með 2 stig. Já, hann er ekki búinn að fá mikið af boltum. Nei. Við sjáum að flestu boltarnir hjá Álftanesi eru að fara út á kantana. Þannig að það er spurning hvort þeir nái kannski aðeins að laga framspili hjá sér. Já. Svo þessi hægt að nýta hann Jordan betur á miðinni. En hann ná alveg nóg inni líka. Já. Ég var stum að verði gerðar einhverjar breytingar hérna á byrjunarliðum. Sýnist ekki í fljótu bræði. Nei, þeir eru fæðilega, sérstaklega HK er með mjög breiða hóp af leikmennum. Þá að fólki til að koma inn á. Það er spurning hvort að þeir komi til með að gera einhverja breytingar á sínu liði eftir þess að líður á leikinn. Já. Hafa verið að spila á Bjarka Benediktssyni. Hefur verið að koma inn á í vetur í staðinn fyrir til dæmis Andreas og held inn á kantinn líka. Svona á og til. Við höfum líka verið að sjá hann Martin Marino á miðjunni hjá Álftanesi. Já. En Jordan er kannski aðeins búin að taka við þeirri stöðu. Já, svona aðeins hávaxnari. Það er spurning hvort að Martin kom til með að koma eitthvað inn á þessum smáður. Þó það sé ekki fyrir Jordan.
þarna sáum við Andreas sem að við vorum að tala með hann og þurfum að sjá meira. Algjörlega, ég held að hann geti skipt við miklu máli fyrir HK í dag. Mikilvægt að hann ná að finna sig í sókninni. Enn góð uppgjöf hjá Benedikt. Já, þetta var auðvitað ekki plani hjá HK-ingum. Nei, þetta skilar í rauninni góð baranda fram við net hjá Matthew. Stigi fyrir Áttanes og svona hálf flugulegt kannski hjá HK. Já. Gunnar Pálm ætlaði þarna bara í netið. Já, þetta kannski svona heldur langt frá netinu eða uppspil. Já. Það rosa erfitt að spila með háhortinu ef hortin samt ef uppspilið langt frá netinu. Já. Maður hefur svona ekki sömu yfirsýn. Já. Þetta var ekki illa gert hjá Jordan Darlington. Þetta, þetta hafði bara verið innan. Sjóknarlinna, já, hún er Jordan. Það er enginn í vörn. Nei. Hann er farinn að setja bara öryggar upp yfir yfir. Já, glæsilega gett þarna hjá Kristoffer. Hann getur líka slegið á nýðinni. Hann er búin að vera flottur í háhörfinni í dag, Kristoffer. Já. Já, glæsileg blokk hérna hjá HK-ingum. Þeir eru svona aðeins farnir að sjá við Gunnar í Pálma. Já. Jú, tvö fyrir HK. Ég helst þetta ekki missa HK mikið lengra frá sér, svona strax í byrjun hennar. Nei, alltaf erfitt að vera það lið sem er að elta. Sérstaklega móti jafn sterku liðu HK. Mátti HK var náður ekki að koma þessu í almennilega svo. Já. Æ, æ, þarna er það. Samskiptaleysi með Matthew og Bjarka. HK komnir í fjóra stiga forystu. Já, góðu staðar hérna hjá Andreas. Já, hann gerir þetta vel. Þetta er akkurat á myndin tækja varnamanna. Góða sóknir aftur línu. Já, það komið nóg, veist. Já. Það má taka vel á móti í dag, Robert. Ákveð að láta taka til sinni í sókninni líka. Fín vörð hérna hjá Matthew Gibson.
Theodór, þessi er sko inni. Glæsilegu vinkil þarna. Hér sjáum við skiptingu hjá Álftanesi. Ragnar Már kemur inn fyrir Björk Sveinsson. Já. Held ég fara með rétt mál fyrir að segja að Ragnar hafði verið í svona smá pásu frá blaki. Já. En hann að koma sterkur inn í vetur. Gaman að sjá fólk koma tilbaka. Glæsilega gert þarna. Gunnar skrúfar þennan niður á miðjan völlinn. Já. Gífilega vel gert. Ég held að hafa enginn verið að búast við svona slægi úr þessar stöðu. Nei, það var kannski svona ekki þægilegast í bolti til að slá, en gerir þetta mjög vel. Þannig að komið að Benedikt að spila með hárnina. Kristoff er í ekki. Það var rétt ná að halda þessu í gangi. Já. Þetta er svekkjandi, þetta eru auðvöldi boltar sem áttan að sá að geta náð betur. Eftir svona brösulegt spil hjá HK þá finnst við svona áttan að setja ná að nýta það sem áttan að spilur. Nauðsynlegt að nýta þetta. Það regnar í uppgjöf. Þú móttaka þannig á Theodór. Og Róbert. Lúvík og Benedikt. Fín blokk hjá Kjöldan. Benedikt. Það hátt á fingurna. Hefni þarna. Samskiptaleysið þarna. Róbert. Hér ætlar að klára þetta stig. Þetta var ekki fallegt. Nei. Dómarinni láta þeir lifa þessu fljóta grinnilega. Já. Og Andreas klárar þetta. Þetta var mikilvægt stig að klára svona upp á móralinn. Já. Og Árni fyrir þarna fyrirliða. Dómarar setja línuna yfirleitt svona í byrjun hvers leiks. Hvernig er alltaf að hafa tvíslaugin eða hversu... Já, það svo sem ekkert óalgengt að leifa leitnum að fljóta þegar það eru flotta varnir og góð tiltrif og svona í gangi í þessum löngu raljum. En maður skilur samtalið leikmenn að finnast þetta ljót slug, skulum við segja. Og maður fer að væla ósjálfrátt. Bara gerist. Já, fín móttaka. Þarna dró Ísmar netið með sér í blokk. Það er annað. Það er svo væstur í hárinu. Já. Ég kannast við þetta. Ég flæki oft fingurnar í Ísmar þegar ég ætla að blokka. Leina hana hjá Lúvík. Algeir, þessi var nú bara leiðinni lengst út. Þetta var Jordan held ég sem að tók hana. Já. Svona með við fagnir. Hvernig fagnarlætin voru? Þeir eru mjög hátt upp í HR. Þeir saman, Matthew og Jordan. Já. Þetta er vel gert þarna hjá Benedikt. Glæsilega að spila, hvað er lúfið? Skilur Benedikt eftir bara með einna móti sér í háun. Það munar um það.
að fá ekki Jordan að móti sér. Hann munar smá. Það er alls sína. Hann munnaði litlega að hann hefði bara náð að laumunum. Laumu ekki. Hann munnaði litlega, hann hefði náð að redda sig fyrir hann. Glæsileg, ekki. Róbert lætur áfram að finna fyrir sér. Andreas. Hann held ég að Valgeri að gera aðeins betur. Já, ég held að við kannski farið í gólfið aðeins svo snemma. Já. Hefði við þurft svona hátt til eitt skrifu viðbót til að ná svo bolta. Kannski þarf hann bara að fá sér hér hljóðar. Já. Það er bara eins og það væri ekki háir. Nei. Var Howard þannig að ég sá því? Já, já. Svo nánast tveir. Kannski aðeins og seinir að hoppa, en Jordan er líka hátt uppi. En svona gerir maður bara ekki. Nei, þetta er ekki gott. Hann er búinn að vera, hann er ekki búinn að vera að hoppa í uppgjör núna. Hann setja örugga bolta yfir. Tiltölulega auðvelda kannski. Já. Þannig að þá er alveg stráklega banna að klikka. Já. Lúðvík setur góða pressu. Og Robert slær þennan í netið. Það er alveg áttanir svona kvöfuleiklið. Come on, guys. Hey, we're still in this. Let's go. Yeah. Right here, that's it. Guys, a little easy on the surf when we have two spikers on the other side. Only two spikers, a little easy on the surf, we can block. And stop serving to the libero. He is the best receptionist in that team. Receiver. Receptionist. Yeah. So if you see that there and then we should screen that. Yeah. If you have if you have the outside hitter back in reception, you serve to him. Come on. Come on. Oh, after this! Come on. Já, strafka vill að þeir hætti að gefa uppgjafir á Arnar. Já, ég held að sé alveg hárétt hjá honum og eins og hann segir líka eins og við vorum að segja með að klikka uppgjöfum. Það má eiginlega ekki, sérstaklega þegar HK eru bara með tvo sóknarmenn frammi. Nei. Þá verða alltaf að nýta þær stöður og setja koma boltanum yfir, treysta á HK-urnina sína. Úi, glæsileg sókn hjá Andreas. Þetta viljum við sjá frá Andreas. Já. Áttanir, þeir fyrir bara að spóla sig af stað ef að þeir ætla ekki að missa HK og langt frá sér. Já, það þýr ekki að slaka á eftir að hafa unnið fyrstur hennu. Gunnar læra þetta, neyfir. Þetta er bara rétt hjá strafgóði, HVN er að reynast Áttanir sig vel. Já, nú er Gunnar Pálum að lenda í hlutandi vesinni með blokkina. Eða þá hákaðingri hafa bara lært á þetta. Ég hugsa að háka sig kannski búin að stilla sig aðeins betur á mótunum. Þeir eru að hoppa aðeins setna á hann í háver. Hann hefur ekki alveg jafn ekki tækifæri til að spila með blokkina. Vel náð hjá Ragnari. Já. Mikilvægt að halda þessum í gangi. Skila þessu út fyrir. Já. Já, þetta er svolítið svekkjandi líka, sko, þegar að háka verið í vandræðum. Já. Og áttanir sem ná ekki að nýta auðvitað bóttina sem þeir eru að fá. Já.
Alkanes tekur annar leikli. Ekki stíga svo mikið fyrir framan rompa þetta. Láta hann taka á móti þeim. Þú komin alveg á miðinni. Guys, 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 the reception should move a little bit closer to position 2. You're receiving the ball is very close to the outside hitter. All the blockers are there. We have to stretch them. So the reception between 2 and 3. Okay. Concentrate on that. First. Second, fight out now. Já, Strafko segir sínu liði sem sagt að íta móttökunni aðeins lengra í stöðu 2 til þess að Matthew geti teikt aðeins spilinu og þannig teikt aðeins á Howard Hákvæðinga. Annars eru þeir að pakka alveg 2-3 í Howard að móti Gunnari Pálma. Það getur verið mjög erfitt. Glæsilega gert. Ég ætla einmitt að fara að segja að það væri gaman að líka fá bara eina góða miðsókn. Það reynist oft mjög vel til að leysa úr svona erfiðum stöðum og þegar hefur gengið illa að skila. Já. Þetta dregur átni í jólínuna. Já. Það svona kannski spurning hvort að Ragnar hefði þurft að hoppa í þennan bolta. Ég hugsa hann hefði betur spilað hann standandi. Ég held að það hefði hefnast betur. Úff, þetta nálagt þarna hjá Matthew. En hvað var það? Benedikt kemur í netið þarna. Þetta var, held ég, hann Kristoffer. Valgerna að plata með þessari neti. Þú spurning hvort að Álftanes Álftanes gangi hans betur núna með þrjá sóknumenn frammi. Já, þeir þurfa eiginlega að ná sér aðeins og flug fyrir næstur hinu. Já, það er nöðsynlegt. Og þessi sé kannski erfið við þeir eignar. Úff! Læsilega redding. Góða varnirinn með hjáttanum sig. Þurfum við að ná að stilla hávörnina. Þessi er úti. Nei, það er snerting. Nei, hendur í hávörnina á Valgeri. Það hafi rétt farið í fingurgómuna á Valgeri. Nú sjáum við sem er skiptingu áðan þegar Hermann Hlynsson kemur inn á fyrir Kristoffer. Það mjög sterkur uppgjafir, Hermann. Það sem ekki endaði að fá ekki að sjá samt rútínuna hans Kristoffers. Já. Kolbeinn er einnig kominn í móttökuna hjá Álftanesi, staðan fyrir Ragnar. Já. Ragnar hérna að skila á miðinni. Við skiptum tilbaka Hermann og Kristoffer. Já, nú hugsa ég að skipti miklu máli fyrir Álftanes að svona ná sér aðeins í strik og svona koma smá meiri stemmingu í liðið. Ná upp smá momentum fyrir næstu hinu. Þessi held ég bara í neti. En það þarf þetta að halda áfram, sko. Já, já, það er rétt. Það er dómarinn sem ræmi. Já. Sem við fáum eitthvað smá kvart hérna. Mér er ekki að hætta að spila þó þetta ósammála dómaranum. Blokk hérna hjá Ísmar, sem þér. Já, þetta er Ísmar. Það fer fátt í gegnum hendarnar á honum. Hér sjáum við skiptingu í Álftanesi. Valgeir Valgeirsson kemur út
alltaf og Ásdís Kófskís kemur inn á. Glæsilegt uppspil hérna. Það góð innkoma hjá Ásdís. Já. Þá fáum við skipningu hjá Háká. Það Bjarki Benediktsson fyrir Andreas. Já, þetta svona skipning sem við höfum fengið að sjá nokkuð sem við vetur. Ekki að var þetta nú góð snerting hjá Ástriðs. Fyrir skila sínu skiptingin, nær að trufla Ástriðs aðeins í uppgjöfinni. Algjörlega. Vel gert hjá Kolbeni. Glæsileg. Þrýr á móti Jordan í háir og hann nær samt að skila þessi gólfið. Það skiptir hann engu máli. Gæti verið sex á mótunum. Það spurning hvort þið sé að hoppa aðeins of langt frá netinu í Hávart. Hann nær oft að smeyja honum á milli í Hávartnarinnar á netsins. Já, hann verðist vera aðeins of auðvægt fyrir hann. Glæsileg. Glæsileg, ekki fyrir okkur. Og þarna. Þetta vel gert. Við viljum fá það svona í gang aftur eins og í fyrstu henni. Þessi úti, minnaði ekki miklu. Hægur. Háká hérna, góðu tækifæri til að klára þessa hlinu. Þessi var inni. Já, og Háká klára hlinina 25-15. Töluverðir yfirburðir hjá Háká með að við það óttan þess að við tekið fyrstur einu hérna. Já. Algjörlega. Það kannski svona sem maður átti vona á að Háká eru sterkara aðrinn í þessum leik. Já. En kannski ekki með svona. Nei. Sérstaklega ekki einmitt eftir fyrstur einuna. En ég hugsa nú að þetta sé óttan þess. Að vera að gera klaufaleg mistök í þessari hreinu. Já. En hákáðingar náðu bara mjög góði fórskoti. Strax í byrjun komist yfir hann á 7-2. Og já, og héldu bara áfram. Það gerir mikið fyrir sjálfsöryggið að vera með gott fórskot. Já. Þá svona geta leikmenn leift sér að slaka aðeins á og þeir eru aðeins þægilegri í spilinu. Já, hver mistök við ekki jafn þungt. Já, algjörlega og maður getur leift sér að taka meiri áhættu og svona, þannig að það skilur sér oft í fleiri stigum. En já, eins og við segjum á það, þá er úrslitaleikur kvenna á morgun svona 13.30 þar sem að Háká tekur á móti Káa. Það spurning hvort að kallaliði Háká. Þetta verði. Það sé ekki allaliði líka. Já. Eins og konurnar. Og að þessum leikloknum hefst leikur Káa Þróttarnes. Hann átti hefur slugan 5. Þannig að það verður einhver seinkun á honum. Það er svona við viljum hafa þetta spennandi. Já. Það er þess að lágina. Nauðsynlegt. Við kíkjum örsnöggt yfir hvernig stigaskorið eftir þessar tvær hlinur. Þá er það hjá Álftanesi er það Gunnar Pálmi stigaðistur enda með 9 stig, Róbert Karl með 8, Jordan með 6, þannig hann bætti ágætlega við sig hana í annar hlinu. Hjá Háká er Andreas stigaðistur með 11, Theodór Óskar með 9, Benedikt Valdi með 6, Ísmar með 3. Kristoffer líka með 3. Við
við sögðu það hérna eftir fyrstrinni að við viljum sjá meira af Andreasi og það bara eins og hann hefði heilt í oss. Já, já, hann hlýfið bara. Skilaði vel í andreinu og var orðin stiga hestur í sínum liði. Það mjög mikilvægt fyrir HK að, aðrir en Theodór beri sóknir ábyrgð líka. Já, sérstaklega þeir eru ert með liðið sem hefur burði til þess. Algjörlega. Það ekki eins og Teddy sé svo einu sem getur sótt. Nei, nei, algjörlega. Ég hugsa að ég kannski væri til í að sjá aðeins meira miðjuspil í nokka. Ísmar hefur lítið fengið að sækja á miðinni. Já, já, og Kristoffer líka. Það eiga hann eða vinni og já. Kristoffer hefur ekki fengið mikið hendur. Það fekk hann einn, tvo bolta síðustu. Já, það, ég ekki séð mikið til hans. Hann með tvö stig og blokk hérna, eitt og svo. Það spurning hvort að Lúðvík þarf að dreifa öðruvísi núna í þessari hreinu. Halda Álftanesi á tánum. Já. Það eins, ég myndi líka vilja sjá meira spil með Jordan hjá Álftanesi. Já. Það Álftanesi sem að hefur leikirna í þriðju hreinu. Þessi rúti. Það mætti halda þeir heyrið í mér, sko. Fyrsti boltinn beint á Ísmar. Hann verður nú að gera betri en þetta, hann vill fá fleiri. Já. Andreas gerir þetta vel. Gunnar Hólmi nær vörninni ekki alveg nógu hátt upp í loft til þess að sé hægt að spila með boltan. Nei. Sjáum að Gunnar kvartar hérna yfir gati í Hávörn Álftanes. Spurning hvort þeir þurfið að ná að loka því aðeins betur. Andreas og Theodór setur hann er bara út. Ég er ekki vissum þessu, það er bara í Hávörnina. Ég held að sé alveg rétt enn sjá Já. Það var kannski ágætis hugsun hjá Theodóri en Þetta er heldur langt út. Já. Benedikt með góða hóttekur fyrir HK. Og þess er úti í HK. Já, þeir eru virðast að vera að auka aðeins miðjuspilið HK en eins og segi, miðjurnar verða þá að gera aðeins betur. Algjörlega. Til að Lúðvík treysti þeim fyrir fleiri boltum, ég fannst það. Einnig góð nótt að gefa HK. Kolbeinn gerir vel hér. Glæsilegt uppspil hana hjá Lúðvík. Fullkomið fyrir Theodór sem að skilar þessu glæsilega. Þessi hefnir fyrir það að skilja Theodór eftir með einn á móti sér í Hávörn. Já. Glæsileg blokk þarna. Eins og að tala um byrjun að HK stillir upp tveimur blokkurum á móti Jordan. Það skilaði sér hérna loksins. Theodór nær að stoppa Jordan hérna, eins og sem að segja. Móttaka. Það einhver í netinu. Já, þetta svekkjandi fyrir HK. Já. Það góð vörn og þau hefðu getað náð þessu bolta, haldið boltanum áfram í spili. Það er úti. Róbert sýnir aðeins mikið kraft í þetta. Fjögur, fjögur. Sjáum að Kolbeinn er komin hérna alveg inn í mótuna í staðinn fyrir Ragnar Dölsingja hjá Álftanesi.
Já, Andrea segir. Þetta rosalega vel spila hjá Lúðvík. Káurinn hjá Andrea vissi ekki hvað var þetta að gera. Góð pressa í uppgjóðan á Theodóri. Gunnar, já, gott lag hann að Gunnar er. Hann gerir þetta vel þegar hann slæðir í rauninni akkurat á milli tveggja hávartamanna. Treystir á að það sé eitthvað smá svona misræmi í blokkinni. Það sé rétt úti. Hopp uppgjafir aftur. Já. Sjáum þetta haldi áfram eftir því sem við erum á. Glæsilega gerðina hjá Matthew Gibson. Já, Lúðvík sér við honum það, það er að verja hann. Og fínt slag þarna hjá Ragnari Má. Þetta mjög mikilvægt fyrir aftur þess. Það ná fleiri sóknarmönnum inn hendur en Gunnari Pálma. Sérstaklega meðan Matthew er ennþá í framlínu. Já. Glæsilegt slag hjá Benedikt. Mér sýnist Benedikt að slá yfir Ragnar þarna. Það er með góðan stökkrað. Vantar aðeins upp á samskiptin hjá alltaf þessi núna. Já. Menn eru svona eitthvað farnir að horfa niður í gólf og kannski ekki tala nógu vel saman. Kæru leysið þarna, finnst mér Lúðvík fara að slá sjálfur. Róbert, glæsileg, hávörð þarna hjá Ísmar. Ísmar sér alveg við Róbert í þessu bolta. Hákvæðingar komnir, 9-6. Já, eins og segir, nú fer Háká bara að þykja þægilegt að spila þegar þeir eru komnir með svona fórskott. Þá er þeim mun erfiðara fyrir áttan þess að elta. Svo komið hann á Ísmars. Það spurning hvort að þessi bolti hafi verið úti en... Já, fer hann í öxlina og rópti. Já, það er einfalda ekki að færa sig frá. Koma strákar! Just clear your head, next one, side out. We're not trying our hardest, we want to win it, let's get it. Like, let's relax now, I have to say, it's first reset. Come on! Guys, go! Imbotaga! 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 Já, voru þeir ekki bara að tala saman? Já, held að stráka hafi. Það er ekki að segja, sko. Ski bara svona aðeins að reyna að létta á mönnum. Já. Kannski bara að reyna að trufla líka uppgefuna hjá Háká. Já. Þeir eru búnir að vera í smá vandræðum í móttökunni, Altaness. Til þess of. Hér er myndið vel. Það má kannski segja þetta bæði liða. Ef að menn eru með einn á móti sér háur, þá eru þeir ekkert
að sleppa því tækifæri til að skora. Nei. Nema þarna, kannski. Það rosalega vel gert til Lúðvíkir. Já. Sér alveg hvað Valgeir að fara að gera og lokar mjög vel á hann hérna í krossinu. Mjög klár leikmaður, Lúðvík. Nú hann sé nú ekki gamall. Já, þeir eru að ströggla í móttökunni, Álftanes. Það spurning hvort þeir þurfum að fara að gera einhverjum breytingar. Hvort sem það að setja Ragnar Helsingi aftur inn á eða jafnvel. Já, ég skildi ekki alveg af hverju maður tekið út af. Nei, mér fannst það nú spila vel. Góð blokk hérna, hérna, Gunnar hefur átt hennan. Hérna var lokað þessu vel. Það mikilvægt fyrir Álftanes að það halda sér inn í þessu hreinu að ná nokkrum stigum hér. Áður en of langt er liðið inn í hreinuna. Já. Þetta vel gert. Læsilega gert hjá HK. Það hendi og Benedikt sér að klára því. Ég sé bara ekki alveg hvernig Álftanes ætlar að stoppa þetta fína hérna raun hjá HK. Nei, ég hugsa Álftanes verði að bara pressa aðeins meira og vera aðeins aggressíveri bæði í uppgjöfum og í sókn. Þetta hjálpar nú alveg smá til. Þetta var örugglega ekki það sem að Benedikt ætlaði að gera. En það nefnilega þegar eins og þeirra HK leiða með hvað, 60? Já. Og slaka menn ennþá. Og ég ekki jafn mikið stress að gera svona mistök. Ef að leikurinn væri jafnari þá væri það mjög svekkjandi fyrir þá en þeir geta svona tekið þessu létt og grínast með það. Það góð staða til að vera í. Þetta að skila þarna úr erfiðu færi með þryggjumann að blokka móti sér. Spurning hvort þeir fáið hafa aðeins og stemma á mótunum. Taka boltum með þessi niður á hálfinni. Læsileg móttöka hjá Gunnari, Álftanes þurfti á svo halda. En gert þarna hjá Valgeiri. Ég held að Theodór hafa einbann það bara glimt að hoppa í áhörðinni. Ég veit ekki alveg. Ég var nú alveg viss að Jórdan býtti hérna bóttan. Glimt að væri maður á mótunum. Góð móttöka hjá Theodóri. Og hann skila þessu nýju sjálfur. Þetta mjög brant. Það var þetta slag hjá honum. Mann eftir því þegar ég var að hjálpa Theodór hérna í gamla daga. Ég man eftir því þegar ég var að hjálpa Theodór hérna fyrir nokkrum árum síðan. Það var mér rosalega langa útlimi. Hýtast svona vel. Þannig að þú kenntur honum inn allt sem hann kann. Kenntur honum allt sem hann kann. Já, já, það er flutt að vera. Sá strax að hann yrði í hávaxinn og ekki þeim með langa út í mig. Ok, guys, one thing, we can use more. If we have to come the ball on the other side, put it in the center. You know what is it? We are eliminating the middle attacker from their side immediately. Guys, let's play passing good. We see what you can do when you get good pass. Come on, guys! Come on! Oh, Álftanes! Sveit og nýju fyrir HK. Já, nú þurfa Álftanes að taka sig aðeins á hérna. Eins og ég segi, það rosalega erfitt fyrir þá líka ef þeir hafa nú þessari hinnu að þá erfitt að fara að stoppa HK. Já. Svona komnir með blóðbræði munninn. Já. Ragnar er komin hérna aftur inn á í móttökuna í Álftanesi en dugir ekki alveg til. Nei. Hann hefur átt betri snertingar en þessa. Það er nú samt spurning hvort það hefði ekki einhver alltaf að reyna við hennar bolta.
Jó, þetta var svona smá smá miskilningur kannski. Já. Lúðvík heldur áfram að pressa. Það gerir hann vel. Bara þetta vel gert. Já. Það rosalega erfitt að verjast þessum boltum frá Jordan. Þá sjáum við aftur sömu skiptingu á hann, Valgeir kemur út af fyrir Ástris. Róbert fer í uppgjöf. 18-10, þetta mikill munur. Það spurning hvað Róbert náði aðeins að minga muninn. Nei, ekki með þessu. Nei, hann eykur hann bara. Það vont fyrir alltaf þess að fá ekki Róbertinn inn í ekki að þetta. Já, þannig að sjáum við skiptingu hjá HK, Kristoffer, Björn Ólafsson Troppe kemur út af og Elvar Örn Halldórsson kemur inn á. Já, nú geta HK kannski leift sér að gefa yngri og óreindari leikmönnum smá séns. Það ekki bara til að sýna hvað þeir geta. Þetta gerir Gunnar Hall vel, þessi smellur rétt framan við línuna. Mjög vel gert. Það spurning hvort að Álftanes ná að nýta sér það að það kannski óreindari leikmaður á miðjunni á ákvæmuna. Þessi inni. Það var góð hugmynd en já. Erfiður bolti fyrir Já, hann var mjög erfiðari stöðu þarna. En að gera að leifa einmitt yngri og efnilegum leikmönnum að spreyta sig á í þessari umgjörn. Að býra því. Það alveg merkilegt. Ég stundum skil ég ekki alveg hvernig honum Jordan tekst að setja þessa bolta út. Svona eðlisfræðilega að sé það. Já. Hoppar hátt og rosa hátt uppi og hann með góða núlið og svona. En klikkar hann sér ofta á uppgjáni. Skipta Valgeir og Ástris tilbaka. Og Matti Geimsson er í uppgjöf fyrir Álftanes. Gekk hann langa Ísmar. Mjög vel spila hjá HK. Þeir kannski fæltir að spila með töluvert meira öryggi en Álftanes. Já. Þetta léttu bolti. Já. Vant fyrir Álftanes sem þess að þetta er. Þetta var glæsilega gert þarna. Gunnar náði að redda Ragnar fyrir hótt á þessu stíði. Vel gert þarna. Já, Andréasi, mjög gert. En ég segi nú bara sama við sögum hérna fyrir í síðustu hrinu. Nú þarf Álftanes að ná að byggja upp eitthvað hérna til að koma brjálæðinu næstu hrinu. Eins og segi, ég heldur þurfi aðeins bara að setja hökuna upp og reyna að koma sér í gírinn. Glæsilega gert. Þetta rosalega vel gert. Það mjög erfitt að eiga við þetta að spila hjá HK. Bara móttakan gjörsamlega farin í rugl hjá Álftanesi. Róbert og Ragnar að klúra svona að manni finnst hérna frá sér og auðveldar uppgjafur. Það mátt bara ekki missa móttöku yfir netið að móti HK. Það er sama hér. Allt of auðveldar boltar að koma frá Álftanesi. HK geta einnig lyft sem að spila bara hvernig sem þeir vilja.
er að klára þessa hreinu strax hér. Nei. Gefir áttin þessi smá séns. Já, já. Það er Jordan komur í framlínu á áttin þessi. Það spurningum að hann náði að styrkja hávörnin aðeins. Já. Það virkar bara mjög auðvelt fyrir Háká. Það verður bara að segja þetta alveg eins og er. Já, algjörlega. Svo segja ef að Álftanes ætlar sér ekki að detta út úr byggjarnum hér í dag, þá þurfum við að gera aðeins betur. Já, mér finnst líka bara vantað aldrei upp á hausinn hjá Álftanesi. Já, algjörlega. Maður sér þeir eru farnir að horfa niður í gólf og svona orðnir eitthvað pirraðir og ég held þeir þurfum við bara að ná að hrista það eins af sér. Já. Koma inn í næstu hrinu bara með aðeins öðru sem hugafar. Já. Það er ekki hægt að spila ef maður pirraður eða það fer einhvern veginn alltaf mikil orka og einbeiting bara í það. Já. Ég held að finna öllu fyrir þessu sko, leið og fyrir að ganga illa þá svona fer hausinn. Þannig að það rosa mikilvægt að ná honum í gang aftur. Það líka hugsa eins og líka þannig bara að þú ert hérna að spila á móti liði sem að þykir sig og stranglegra. Algjörlega. Spila það bara og njóttu. Algjörlega. En það ekki eitthvað pæling? Það bara mjög góð pæling. Það vill líka bara oft þannig til að við leiðum að fer að njóta sín aðeins og svona kemur smá leikgleði og barátta í liðin að þá gengur en falla það miklu betur. Nákvæmlega. Ótrúlegustu boltar sem eiga til að falla með manni og svona þannig að hefur alveg áhrif á allan leikinn. En það að sjálfsögðu líka mjög erfitt að ætla að koma inn að miklu öryggi og maður búin að tapa sér eins og þeimur hérna. Já. Það ekkert auðvelt að leiðrétta þetta. En mér finnst alltaf áttina að skilja eiga aðeins inni. Já, algjörlega. Svona með það sem ég sá mér fyrstur henni, þá finnst mér svona þeir eiga aðeins inni. Þeir fyrir að ansa bæta móttökuna, held að það sem er 1-2-3 til að fá betri sóknir. Ég meina, ég held að áttina sé með mjög sterka móttökulínu. Þeir eru með Róbert, þeir eru með Gunnar Pálma sem að hefur spilað sem frelsingi og svo eru þeir með Ragnar sem er búin að vera alveg frábær í vetur og var frábær líka í fyrra með Þróttinnes. Já. Já, svo kannski kemur á óvart að þeir séu jafnmikið vandræðir með móttökuna eins og reyðist. Og ég held að það sé kannski jafnvel bara aðeins hausinn að klikka líka. Já, pottjétt. Við vorum allavega að koma inn á krafti í næstu hrinu. Já, við viljum hafa þetta að hafa þetta aðeins meira spennandi. Fá almennilega spennu hérna. Algjörlega. Það gaman að sjá að Háká skuli leifa sér að spila svona á aðeins yngri leikmönnum. Og þetta gaman, þetta skemmtilegu vettvangur fyrir yngri leikmenn að koma inn á. Stóri leikir og frábær umgjörð. Það gaman fyrir það að fá að spreita sig aðeins, náttstig. Nauðsynlegt. Að það var svona ná skjálftanum úr mönnum fyrir úrstakjöfnina. Við rúlum örsnögt yfir stíginn. Faggunna Pálmi stigahæstur hjá Álftanesi með 12. Róbert Karl með 8. Ragnar Már með 4. Jordan með 7. Bætti bara við svo einu stigi þarna í síðustu hennu. Valgeir með 3. Hjá Háká er það Theodór með 15. Andreas 14. Benedikt 9, Ísmar 8, Lúðvík 4 og Kristoffer 3. Sjáðu bara hvernig stíin dreifast miklu jafnara hjá Háká. Já, algjörlega. Kannski var ekki mikið í gangi í sókninni hjá Álftanesi. Það var svona einn og einn bolti sem var að þetta í gólf. Já. En Háká hins vegar náðu nokkrum mjög góðum sóknum og Theodór náttu mjög góðar hreinu. Þeir svona skipta aðeins með þessir ábyrðinni Theodór og Andreas. Já. En það eru hákaðingar sem að byrja þessa fjórðu hreinu hér í Dýranesi og Benedikt. Mér finnst alltaf eins og þessi uppspil á Jordan sé of há en síðan stoppar hann bara í loftinu einhvern veginn og býður og... Það er ótrúlegt. Það er áhugavert að vita svona hvað næra teygjans í hátt. Já. Þeir hann hoppar. Það má fá hann til að mæla þetta fyrir okkur eftir. Já. Góð, ykkur og flott móttaka hjá Arnari. Góð
over hjá Róberti líka. Ástris, gerðu þetta vel, hann að fóra ágæmga líka í netið. Sjáum að Ástris er komin inn að fyrir Valgeir. Valgeir kannski, hann hefur nú ekki verið mjög átkvæða mikill í þessum leik. Nei. Ska skilja hann eftir að prófa að gera einhverja breyting á liðið. Já. Þetta var alveg með þeim verri móttöku sem ég hef séð. En það eru erfiðar uppgæðar hjá Íslandi að ljóta svona aftarlega á völlin. Það erfitt að mæta þeim á réttum stað. Það eiga það til að fljóta svona upp undir axlir. Já, ég skal bara trúa þér. Ég veist þetta bara líta mjög auðvitað út. Alla hann ekki eða hann frá sér. Spurði hvað það aftur í snáu að hefna sig núna. Já. Nei, þessi úti. Lúðvík uppgjöf 3-3. Hann var allir þeim sem vandræðum í síðustu hinnu. Já. Sjáum hvort annað að gera slíkt hér saman núna. Fín móttaka. Hittir hann bara ekki nú vel á Jordan. Ástris. Gunnar. Það sé bara út. Engin. Já. Jú. Það dæma sleppingu. Línu með þeirra dæmis netting hún alveg viss. Góð móti á Theodóri. Svekkjandi hjá Altani sem missa þennan auðvitað yfir. Þessi er úti. Þannig að Andreas klikkar. Já. Fannst hann smetla á línunni. Betur fyrir að ég ekki lína með þér. En þetta svolítið erfitt svona eins og núna þegar að eins og núna að Jordan miðjumaður inn á í vörn. Þá mjög gott að nota hann sem skotmark. Já. Svo við sjáum hérna. Það eru svona oft ekki bestu varnamennirnir. Nei. En það bara allir sjá þeir um háurðina það er þeirra verk. Vel gert þarna. En spurning hvort að Hauka hefði gett að ná þessu við. Jó. Það er heyrið. Það er kannski bjókast við þessi fastar að slagi. Guys, I told now what can happen in these matches. So focus from now. We are too relaxed inside the court. Easy reception, we are not going strong. Long tip, go strong. You have a good ball. Okay? They are ready for the tip. Come on, guys! Come on! Oh, let's go! Let's go! Ég held sé alveg rétt sem að Massa Móri segja að Hauka mega auðvitað ekkert slaka á þó að þeir séu yfir hinum 2-1. Nei. Og við vitum það nú bara sjálfara reynslu að ef að svona leikir fara í oddarinu þá getur allt gerst þar. Algjörlega. Þannig að Hauka þurfa alveg klárlega að einbyrta sér að því að taka þessa hinu ef þeir alltaf sér að fara í úrslitina morgun. Fínar uppgjáður hérna hjá Matti Gibson. Fínur hjá Altanesi. Uss, þetta. Þetta er reynsla. Ég var hissa á þessi uspili frá Já, þetta var svona, þetta er kannski óþægilegu bolti fyrir Róbert. Algjörlega. Svona Altan frá sér en hann leysir þetta einstaklega vel.
Þetta var óþarfi. Algjör óþarfi. Það var að kvistu fyrir ekki. Nú viljum við sjá góða móttöku frá allt þessi. Það er að fá um hana. Bara að byggja það. Vel gert til Benedikt, tegir hendurnar vel yfir netið og lokar alveg á Gunnarsholmi. Gunnarsholmi hafði bara nánast ekkert pláss fyrir þennan bolta. Vel gert þarna. Ræsileg bara þetta. Svekkjandi fyrir HK að ná ekki halda þessu í leik. En þetta var mjög flott svo. Já, vel gert. Gunnar Pálmi í uppgjöf. Fín uppgjöf þarna. Glæsilegt uppspil. Ástis blokk, þetta var Andreas. Þetta var hefnir liður. Það eru oft svona boltar sem að geta reynst átti erfiðir svona fyrir hausinn. Já. Þetta svekkjandi. Góð móttökja á Ragnari. Róbert gerir þetta rosalega vel. Slæðir þetta niður línuna. Gerir þetta mjög vel en hákvæðingar eiga auðvitað að taka þetta. Já, það rosa skrítið að skuli enginn reyna við hennar bolta. Ísmar kannski aðeins. Með eldri mönnum, það kannski einhver annar sem ætti að fara þennan bolta. Já, verður oft svolítið fruglingur ef auðspilin fyrir ekki, það veit enginn hvað hann á að gera. Já, góð vörn hjá Ragnari, mikilvæg vörn. Glæsileg staður, hjá Róberti. Þetta eru boltandi sem alltaf þess fara nauðsvíl á að handa. Og mjög vel gert hjá Róberti, hann setur hann aftalega í hotnin, verður bolti að verja. Það er bara engin þar. Kannski helst sjá einhvern annan enn Jordan vera að spila þessum bóttum. Yeah. Ég svitnaði smá í lóunum bara fyrir hans hönd, sko. Já, ef veit. En Robert leysir þetta vel og næra flata hávöldinni og hákvæm með sér í netið. Þannig að ég slupum að skvekkin. Frábær hessa. Þetta eru glæsilega ykkjafir þarna. Á Ragnari. Það er allt annað að sjá ykkjafir þarna hjá Altanesi í þessum teinu. Og hákvæðingar takk leiklega. Let's go! Árum við! Oh, guys! Hey, come here to listen, please, now. It's not the moment to relax and be nervous inside the court, okay? We are able to manage these points that we are like this. Okay, so simple things, but good. Nothing else. Again, we are touching too many times the net. Yep. Hands in front, then we go up. Come on. Oh, Hoko! Don't start with the hands down. Yep. Massimo vill fá sjá aðeins bara einfaldur að spil þegar Hoko er í erfileikum. Og þetta sé alveg rétt hann líka. Hann segir að þeir séu að gera ómörg mistök í netinu þeir eru að snerta netið á óþörfu. Já. Eins og áðan Róbert er í vandræðum þegar koma boltanum yfir og kannski smá græðgi í hávörðinni á HK. Síðan segir hann að þetta er ekki rétti tími til að slaka á. Þetta er glæsilegt. Þetta er skemmtilega gert þannig að Matthew og Jordan. Svona leit út fyrir að það ætlaði enginn að spila sér í smá stund en kom Matthew hlaupandi. Kemur öllum á óvart með miðurspilinu. Bara hákáin á góðri sól. Já, það tekst hérna hjá Benedikt. Ræsilega gert til Benedikt.
sig nú hvert hann á að gefa. Setur þetta á sóknarmanninn sem í framlínu, hann Ástris. Skemmtileg vörð þarna. Já, glæsileg var alltaf hjá Ástanesi. Mér ætla sér ekki að missa það. Og Róbert smellir honum á sama stað áðan, beint á línuna. Þetta reynsla. Þurfum að sjá fleiri svona bolta frá Róbert. Gerir þetta mjög vel. En ekki þetta, jafnvel. Smellir honum þannig í efri netrúnna. Við erum svona 5 cm. Þetta var yfir. Þannig sem er bara með miklu, miklu betri mótöku í þessum hreinu heldur en hreinu á þetta. Það skiptir svo rosalega miklu máli fyrir sóknarleika þeirra. Valdu getur leitt sér að spila nánast hvert sem hann vil. Háká hins vegar kannski aðeins meiri vandræðum með mótökuna. Að nákvæmlega, þeir eru aðeins að ströggla. Vel gert þarna hjá Andreasi. Mjög vel leist, erfiðu bolti. Já. Það eiginlega bara eins og með Álftanes áðan. Þetta tíminn fyrir HK, ef þeir ætla sér að vera inn í þessari hreinu, þá þurfum við að ná nokkrum stigum inn hér. Nákvæmlega. Og miðbygg hreinunar. Annars er það rosalega erfitt. Róbert er búinn að finna staðir sinn. Já, hann kominn almennilega í gang núna. Tók smá pási þarna á það. Já, hann ætla að pústa, já. Hefnið þarna með Jordan. Andreas. Já, maður þykir það. Við vorum þarna þrýr að berast í júnum en náði enginn almennilega undir boltan. 17-11 fyrir Álftanes. Glæsileg svo. Áhugavert slag, hann svona slægir svona einhvern veginn aðeins yfir öxlilega á sjálfsir. Já, veit ekki hvað það er lýsir þeirri í þessi. Veit hvað hann meinar. En maður heldur hann að það slá miklu meiri kross, en svo dregur hann aðeins úr því svona undir lokin. Og blokkar síðan hérna. Það gengur allt upp í Álftanesi þessa stundina. En hákáingar öruglega farnir að svitna. Já, eins og ég segi, þetta eru vont fyrir þá að vera að missa þessar hreinu frá sér. Það getur allt gesti í Oddarhreinu. Og oft er hann ekki, er það liðið sem hann tekur síðustu hreinuna fyrir Oddarhreinu. Nákvæmlega. Er svona, kemur svona smá drifkrafti inn í hreinu. Getur verið mjög erfitt að eiga við það. Frábæri uppgjöfnum. Hvað segirðu, eru þau fara að detta í Oddarhreinu hérna? Ég finnst bara að gæta alveg tróð í. Þetta erfitt, líka kannski menn orðin sveittir á höndunum svona og það væri erfitt að taka móti með ykkurslagi. Já. Annar góður hérna, Beintur Theodór. Og létti bolti fyrir Álftanes sem er hljóta að skila þessum. Já. Aldrei ég hætti hjá Róberti. Sjá líka bara hvernig stemningin. Ætlar hafið sett svo að hita hverjum á öxlina hérna í hlutinina eða? Hlýtur að vera. Það er allt önnur stemning hérna hjá Álftanesi. En áðan og hákvæðingar aðeins að missa hausinn. Já, þetta er eiginlega bara svona speglun á og fyrir hreinu. Já. Miklu meiri leikgleði hjá Álftanesi og miklu meiri barátta eins og við sjáum hérna í þessari frábæri völd. Þetta er allt og dýr mistök. Já. Enginn í háurna móti Bjarka og hann slær út.
þangað. Verða að passa missa ekki hausinn hérna. Það var alltaf eiga séns hérna í næstrinu því ég ætla að segja þess að sé farin í burtu frá þeim. Nema Benedikt hafa eitthvað það að segja. Já, það þetta ekki samanlega. Nei, nokkulega. En ég erfitt, svona eftir 20. stig. Þá rosalega erfitt. Það einhvern veginn hver mistök ótrúlega dýr. Já. Þessi var nú bara í netið. Já. Þarna var einhver smápíraður. Þetta kannski einmitt óþarfa mistök. Þetta óþægilega bolti fyrir Gunnar Pálsson. Þannig að þið átni fyrirliða. Ætlar væntulega að fara að skamma einhvern. Já, við kannski viljum ekki sjá svona höfðu. Nei, sé. Stundum gerir þetta skapið aðeins. Ég þekki það ekki en sumir hafa lent í því. Já, já, þetta eru tilfinningar ykkur stundir. Já, já. Háká líka eiga bara alveg fulla séns í þessar sinni. Já. Oftan er smegið ekki bara að slaka á núna, það eru alltaf klárum hér. Nei, nei, ekki búið, vendi búið. Já, Hermann hjálpar Áltanesi. Það tíu stiga munur, Áltanesi í vil. Þetta ekki eitthvað sem ég búst við að sjá hérna í dag. Nei. Við erum nú eiginlega bara að segja það. Hermann fjögur, Hermann Hinsson, Einar Áltanesi eru einmitt að fara í hvað, umspil. Um að fá að spila við HK í umspilkeppni. Já. Er það ekki? Já. Glæsileg uppgjöf þarna. Þetta eru kannski ekki áhættir sem menn væri að taka ef að staðan væri ekki svona. Gefa upp rosalega nálegt línunum og svona. En maður getur lyft sér þetta þegar maður er öllu stuðum yfir. Nákvæmlega. Pressa á Benedikt að skila hér. Og glæsileg blokk þarna hjá Ragnari. Og ég skal segja það, við erum að fara í andarhinu hérna. Já, ég hefði nú ekki haldið það en eftir síðustu hinu. Nei, reynda ekki. Ég... En frábært að sjá, og eins og þetta er bara byggar, það getur allt gerst. Getur allt gerst í byggar, það er bara þannig. Og nú vill maður sjá bara HK rífast aðeins upp og koma stemmingunni aftur í gang. Já. Þetta er verið að gera það eða það er alltaf sér í úrslitina morgun. Áltanes er búin að vera mjög góð róli í þessum sinnu sigurðið hann bara með mjög miklu öryggi þannig að þeir hljóta halda því áfram enn í næstu. Já, og hákamenn þurfa að lyfta upp haus. Já, það er aðeins að koma sér í betur gír. Sjáum líka Áltanes fækka rosalega mikið þeirra eigin svona persónlegu mistökum. Já. Og þeir eru ekki að gefa háká jafn marga viðvelda bolti. Ná svona yfirleitt að koma boltanum einhvern veginn í sól. Já. Og meðan háká aftur á móti þurftu eða neittist til þess að gefa alltaf þessi marga allt og bjarta bolta. Þetta verður áhört. Ég nú strax svona spennt fyrir hundurinni. Já. Já, það var líka mjög mikilvægt í þessar hreinu að Róper kom í gang. Já, algjörlega. Hann þarf kannski að bæta aðeins meira hitakremi. Já. Ef hann gerði það á það. En kíkjum á stíginn. Gunnar Pálmi er stigaðistur hjá Áltanesi með 17 stig. Róper Karl með 14. Jordan kom með 10 stig. Ragnar Már með 7. Valgeir 3. Bjarki og Matthew með 2 stig. Hvor og Áltanesi með 1. Háká meginn, þar er stigahæstur Andreas Hilmir með 17, Theodór með 15, Benedikt með 12, Ísmar 9 og Lúðvík og Kristoffer með 4 hvor. Algjörlega, við sama Róbert Karl kom mjög sterkur inn í þessari hinu og bæti við sem mörgum stigum. Já. Það munu öflaust svona mæða aðeins meira á honum núna í áttarhinni. Þetta er það svona, það er kannski ekki óeðlilegt að reynslu meiri leikmenn þurfum við svona aðeins að stíga inn í á svona momentum. Nákvæmlega, til þess eru þið gerðir. En
þetta hlutur að vera fyrsta, er þetta ekki fyrsta árið sem Álftanes tefli fram kallaliði í efstu deild? Jú, fyrsta árið. Þannig að þetta er mjög flottir árangur hjá þeim að vera komnir inn í undanúrslit og bara einn í odda hreinu frá því að komast í húsi. Nákvæmlega. Algjörlega. Frábærlega gert þarna í Álftanesi. Og ég hugsa jafnvel að hérna, að því að Jordan kemur nú ekki til hérna fyrir eftir áramót, það spurning hvort að staðan í deildinni hefði jafnvel verið öðruvísi ef hann hefði komið til hérna fyrr. Já. Styrki liðið mikið. Já, þá fer þessi hundan hérna að hefjast. Það Ragnar Már sem hann byrjar Álftanes hefur. Það var mjög góður ekki að þeirra síðustu raunu. Það kom að háká í vandræði. Sjáum hvort hann heldur því áfram hérna strax í byrjunum fundur hennu. Þetta fullkomin mótaka hjá Ragnari. Já. Vel gert. Þetta sterkt hjá háká þeim byrja með Theodór hérna í framlínunni. Hann ætti að geta sett nokkur stíð fyrir það strax í byrjun. Já. Það allavega hann að bjartar yfir hákomunum núna. Það eins hérna hjá Álftanesi, þeir byrja með sterka framlínu, mjög góða sóknarlínu fram við neitt. Glæsileg sókn þarna, svo Jordan. Ég held að hákomun sé búin að ná að stoppa hann hvað einu sinni. Já, held ekki oftar en það. Og hann var ekki einu sinni alveg blokk sko, ég bara náði að stoppa hann og við heldum svo alltaf spili. Frábæra uppgjöf. Uppspil þarna hjá Lúðvík. Góð hávörð hjá Jordan, hann er alveg á kamnum. Já, allt við þegar frest er. Ég skil ekki alveg af hverju Matthew taldi sig ekki þurra að hoppa í hávörð þarna á móti Theodóri. Nei. Það svona. Það kannski bjóst ekki alveg við því. Það erfið bóttir fyrir Theodór. Já. Bjóst ekki alveg við því að erfið færi þarna. Slá hann vel en þetta mjög vel gert. Lúðvík með mjög sterka uppgjöf. Ástrið þarf að hann er góður í spilinu. Þarna held ég einfaldlega að Theodór og Kristoffer séu að hoppa aðeins og hátt. Já. Móti Róberti. Róbert að setja boltan svona niður á miðjar hendur á þeim, ekki í lófan á þeim. Já. Það spurning hvað það sé að hoppa aðeins og hátt á boltan. Þetta er dýrt. Þá mæði þið kannski aðeins meira á Andreasi og Bendikt. Já. Sjófninni. Fín móttaka. Skýra þessu eins og ekki. Jordan er nýja Marvel ofurhættja, hann stoppar tímann. Þetta er svona, já. Er verið hann sér með fængi undir bólnum eða? Það er alveg spurning. Það er eitthvað. Það er eins og hann svífi einfallega í loftinu. Því írunum ekki þér í ekki Nei, hann er ekki besti ykkja maðurinn. Það er ekki sterkast að fyrir hans, svo að sé það í dag. Það hefur ekki verið mér fæið þetta að fá þennan í sig. Kannski svona ef einhver annar myndi kasta fyrir hann, það er spurning hvort það myndi ganga betur. Já. Fyrir þetta eru smá vandræði með kasti sitt í ekki Heldur hátt. Þetta er eiginlega vanmeta þarna bolta aðeins. Bullandi vandræði hérna hjá HK. Þetta er oft eins að skila þessu. Læsilega gert hjá Ragnari. Fjögur fjögur. Mjög klókur þarna. Ísmar og Bendik hoppa báðir á mótunum í HR og hann sér þá og smeygir boltanum fram hjá þeim. Lúðvík, Benedikt, svo er hann auðvitað yfir.
Æjæjæj. Ég var að fara að segja að þetta allt og bótt í bóttir, svo bara stig. Þetta er pjúra samstýnda örðuleikar. Þannig finnst mér eiginlega eins og hann Ragnar lípar á eigin bara kalla í þennan bolta. Já. Á engin annar snertan en hann. Fínasta mótaka og Gunnar Pálmi svo. Þetta er laglega gert. Læsilega staðir þarna. Bæði snert ekki háorðinni og svo smettir hann aftast í hóndið. Hann hefur verið að læra af Róbert þetta í síðurinnu. Róbert sagði hann frá leyndamálinu. Fín móttaka, glæsilega gert þarna. Og börnum er hjá Ragnari líka. Ástriðs. Það er ekki bara fyrir Ástriðs. Það er hæðilega gert. Þeir eru að gera þetta spennandi í dag. Það er klart mál. Fín móttaka hjá Benedikt. Theodór með glæsilega afturinn svo. Það var ekki mikið verið að nota Theodór í afturlínu. Nei. Þetta kannski rétta momentið núna til þess að byrja því að koma óvart. Það er verið að flauta hérna, veit það ekki. Sex, sex. Góð móttaka á slæsinn. Jafnilega gert hjá Matthew. Og frábært sókn á Theodór. Þetta laglega gert. Róbert einn á mótunum í HR. Ég hugsa að við munum sjá nokkra bolta á Theodór núna næstu mínútum. Þeir hljóta bara Stappa í blokk, í fjögur. Þetta er gert hjá Róbert. Rúla þetta yfir hávörnina og fyrir aftan frelsingjan í HK. Mjög vel gert. Það er. Hann ákveð að prófa hitt hotni núna. Já, það verið styrka líka fínt. Þá Jordan kominn í framlínu. Næsta uppgjöf. Theodór, góð blokk þarna. Smá miskilingur fyrir aftur. Það er hann aftur. Það Theodór prófar ekki línuna næst. Nei, hann heldur áfram. Vel gert þarna. Þetta eru mjög erfið bóttir að verja svona aftur sem hóttni. Þetta er svona akkurat á myndin tækja leikmanna og rosalega erfitt að ná sig. Háká liðfíkla umvöld. Þegar Háká er 8-7 yfir. Háttanir þurfa að ná að nýta sig þetta tækifæri núna meðan þeir eru með 3 sóknarmenn í framlínu. Reyna að stoppa Theodór af. Já. Læsilega gert á Jordan. Átta, átta, þetta er alvöru oddar hérna. Það er á hreinu. Læs, nei, þessi er úti. Hjaltan væri að fara inn hérna. Háká konum með 3 sóknarmenn fram, sterk staða hjá þeim. Spurning hvort þeir náu aðeins að nýta sig það að Ástrið sér hérna á kantinum hjá Álftanesi, svona kannski aðeins lágvaxnari. Læsilega gert þarna hjá Arnari. Mikilvægt fyrir Álftanesi að ná að skila þessu bolta núna. Jordan heldur bara fram að slá í Arnar. Hann
Andreas. Ræsilega varnir þetta sem við erum að sjá. Þetta var skrýtir hópur undir Robert. Ég hugsa að maður hefði alltaf tekið bakkjör. Já. Þetta er bæði sjensla að gera tvísla þarna. Já, algjörlega. Og einmitt að drífa ekki yfir. Þetta er svolítið erfið, svona erfið hópur. Já. Koma! Guys, we keep our heads down, focus now! Only use one side up. Side up, just easy. Okay, come on. Okay. Oh, Andres! Come on, guys, keep it going. Já. Strafko, vil side out, til eitthvað íslenskt orðið við það? Bara stig? Yfir side out? Nei, eftir það, bara að ná fyrstu sókninni, sérst sókn upp úr móttökunni. Já. Mikilvægt að ná að stoppa bara strax. Ég erfitt að vera löng rally, menn eru orðið þreyttir svona undir lokin og svona það mikilvægt að ná bara fyrstu sókn. Andres, gerðu þetta vel. Þeir eru í hlýðinni. Já. Já. Nú er áhugt að sjá hvað Jordan gerir. Ætlar hann að taka hopp upp eða ætlar hann að henda bara í einu öruga. Hann var að taka undir hættar bara. Nei, þetta var örugt hjá hann. Fín vörð hann að hjá Róberti. Hressilega, mjög vel gert. Hann var þetta aðeins upp á samskiptin kannski. Já. Theodór, góða laumi hérna. Jordan sinnir sínir hlutverki ágætlega þarna að vel. Mjög vel gert. Mikilvægt stig fyrir Álftanes. Þetta er við. Bara sé ég ekki alveg hvað er verið að dæma. Sævar, verður eitthvað að tala um sendirir eða? Já, en þetta skrýti augnablik til þess að ráða það. Skemmtileg þessi nýja tækni á dómurum þegar við erum með hérna iPad á eða spjaldtölu á súlinni. Sjá sendiræðnar. Ég skil samt ekki alveg af hverju þetta ekki dennt aðeins. Já. En þetta ekki... Þetta Matthew skiljið ekki heldur. Nei. En þetta... Þeir dæma rangasendiru á Álftanes. Verið sem þeir hafi jafnvel bara staðið vitnust í móttöku á það. Það verið. En þetta að gera svona krúsjálfstaf. Álftanes, hún að fagna stíinu. Í staðinn fyrir að jafna þá eru þeir að lenda tveimur stígum undir. Já, það getur haft mikið að segja. Mikið áhrif. Gott að vera með svona... Mæka dómurunum. Já, akkurát. Nákvæmlega. Eða svona endursýningarnapp svona í höfðinu á sér. Já. Já, Jordan gerir vel. Það spurning hvort að hefða þetta dæma á þetta. Já. Skil ekki eitthvað að hoppa þegar þannig að spilum hann Ragnar. Nei, ég sammálega þér. Robert. Þetta gerir Robert. Vel gert þarna hjá Kristoffer. Léttur bolti, spurning hvað það Álftanes náði að skila þessu hér. Já, já, sjálfsögðu. Bolti beint á Jordan. Sýnist annað spjald vera að fara á loft. Ég held að það ljóta að vera, það er allt orðið brjálað hérna. Þeir vilja fá tvíslagið á Ragnar dæmt. Já. En eins og við segjum, við höfum verið að sjá það á sérstaklega erlendis að í löngum rallyum, það sem eru svona flott varnatilþrif, þá eru þeir bara að lifa þess að fljóta. Það rennur blóði í mönnum þetta. Það er gott. Hákvæðingar fæðuna. Láta í sér heyra í stúkunni, heyrist eitthvað minna í Álftanes stuðningsmönnum.
passa bara leið út, held ég. Þetta verið. Andreas, fín vörn þarna. Standa sig vel í vörn. Þannig bara hittir hann ekki, hann Ragnar. Hvað erum komnir í ansi góða stöður núna? Já. Góð uppgif hérna hjá Kristoffer. Móttaka. Og Gunnar Pálmi hamrar hann í hendurnar á Andreasi. Þetta rosalega vel gert. Alveg óhræddur. En það þannig, maður verður að hafa smá kjark. Ég ekkert annað. Heldur áfram með flotta varnis. Þeir eru ætla að berjast fyrir þessu. Leymar hérna. Benedikt þetta hann auðvöldan yfir. Og Róbert. Já, það svo létti bolti á Róberti. Já. Gott uppspil. Þessi fyrir aðeins og langt uppspil einhver á Arnari. Og Andreas nær ekki setja hann inn á vellinn. Þetta er búin að jafna. Og hvað, HK tek leikli held ég. Heyrðu hvað Massa með segir. Oh, guys, guys. If we have the good opportunity, we have to go strong, eh? Okay, remember this. Don't start to tip or this kind of things. If we have to put the ball in set in the other side, remember always between two and one. We don't have to lose these basic things, guys. Okay? And play. They are not going strong. They are always going for hands. In block. Wait. Don't go up. Go inside and close these hands. Come on. Let's go. Come on. Þetta góður punktur inn í hjá Massimo. HK er búin að senda rosalega marga auðmynda bolti yfir Áttanes með fingurslagi eða með laumum. Og meðan Áttanes hafa sýnt svona aðeins meiri kjark í sókninni og verið að sækja fast. Já. Og að sjá aðeins, HK kannski aðeins aggressífari í sók. Læsileg blokk þarna hjá Gunnari Pálma. Þannig eru þeir einn á móti einum og Gunnar nær að loka rosalega vel á krossin hjá Andreasi. Eru allir þess að fara að stela þessu? Ég er ekki frá því, en það er... Þetta er skemmtilegur leikur. Þetta er ógeðslega góður leikur. Önnur góð uppgjöf frá Matthew. Þeir eru að stilla rosalega vel í blokkinni á Andreasi. Einn á móti einu. Róbert hefur vinninginn. Þetta var svo flott uppspil hjá Benedikt. Nei, hjá Lúla, ég var alveg viss að myndi hamra hennan í gólfið. Þannig sér Róbert bara einfaldlega hvað Theodór að fara að gera. HK tekur annar leikli. Oh, guys! We need to be a little bit more relaxed now. Okay, the pressure is on them to close the match. Okay, so easy things, good. One against one, don't lose your trajectories. You did good. Okay, if you have the good opportunity, use also the middle. Okay, come on. Let's go. Yep. Það getur allt gert í bikar. Massimo reynir aðeins að róa taugarnar í sínum mönnum. Það er áhugavert að sjá hverjum Lúðvík ætlar að treysta fyrir þessari sókn. Hann er með Ísmar á miðinni, hefur lítið notað hann. Hann er með Benedikt sem hefur verið að skila vel og svo er hann með Bjarka sem kannski kemur svona dálítið kattur inn á. Ég bara get ekki sagt neitt. Theodór tekur vel á móti og það er Benedikt sem fær þetta. Þetta er oftan þess að klára þetta hér. Léttur bolti yfir.
átti þessi annað, fær annað tækifæri til að klára hér og það Róbert sem á þennan þessi inni mynd í hotni Róbert þessi inni spila fyrir sína menn í dag Áttanes að tryggja sig hérna í úrslit á morgun Ég ætla bara aldrei að segja aftur að einhvers við segir frá Nei, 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 ekki heldur Þetta þetta eru Það rosalega vel gert hjá Áttanes að koma tilbaka taka fjóririnu koma svo sterkir áfyrir inn í fjóririnu Mér varst þeir miklu agressífari heldur en háká hérna í Jótahyrni Algjörlega, ríkjörlega Aðeins verið vinn í bara hjá þeim til að klára leik Já Ríkulega vel gert fyrir Áttanesi í fyrsta skipti hérna í undanúrslitum í kjöruskleikunum og hún að tryggja sig í úrslit. Hákáingar, já þetta kemur mér óvægt alveg hana. Það er svekkjandi tap fyrir Háká. Ég held að þeir bara hljóti að vera þetta svekktir eftir hennar leik. Það hlýtur bara að vera... Það er einhvern veginn alveg hafa hann í höndum sér hérna fyrir utan fyrstur hérna. Já. Það er svona líklegri. En það getur allt gerst, þetta er bara einn leikur. Þetta er gott fyrir sjónvarpi. Já, algjörlega. En þá höfum við það, það er Áttanes sem keppir til úrslita hér á morgun. Eftir örskammastund kemur í ljós hvort að það verður Káa eða Þróttunes sem mætir þeim. En sá leikur á hellingsleikun, átta hafið svona 5. Ég ætla að skjóta hann. Verði ekki fyrir svona kortir yfir sex. Já, ég hugsa að Liðum fyrir að fá aðdáðan hálftíma til að hitta uppin á vellinum. Og já, við verðum auðvitað í beinni með hann þegar að því kemur. Ég heiti Sunna og með mér var Helena Apostolova og við þökkum fyrir okkur í bili. Verðið sæl.